Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Walhamdulillah, wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa alaina ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa zayyin wa ahsin akhlaqana bil hilmi. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'du, dane sanada Al-Mukarram Guru Haji Irham Fahmi, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi masyayikhina jami'an fid daraini, amin. Mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, tetap icanin pelungguh sami bimbingan adit saq sampai tujuan, bahwasanya tidak ada tujuan irup niki kecuali basen Deside Allah, orang yang mempunyai empat hal. Silaq leq dunie niki araq manusie eleq lahir sugih, irup sugih, ndeq uwah araq kurang sama sekali, mate sugih. Araq manusie irup lahir jeleng. Araq manusie lahir jeleng, irup jeleng, peras keringat, banting tulang, pite kepeng, mate jeleng. Araq manusie lahir penter, berada di kalangan orang-orang yang berilmu, terus terkenal, jari pejabat, jari macem, mate masih terkenal penter. Araq manusie lahir ndeq naraq taon napi-napi. Irup ndeq naraq dengan kenal, bahkan sampai mate ndeq naraq kenal kecuali keluarge. Araq maraq meniki? Iya, araq doang. Laguq napi, apakah semua niki menjadi ukuran? Iya, tidak. Yang menjadi ukuran niki adalah bagaimana pandangan Allah kepada tiang pelungguh sami. Maka Allah menceritakan, "Wal asri innal insana lafi khusr." Artinya manusia niki pasti akan merugi, entah dia kaya, entah mati dalam keadaan kaya, entah dia jeleng, mati dalam keadaan jeleng, penter, mati dalam keadaan penter, terkenal, mati dalam keadaan terkenal, bungul, mati dalam keadaan bungul, ndeq naraq dengan taon. Tidak ada masalah niki. Saq penting adalah manusia mendapatkan empat pengakuan dari Allah. Napi saq pertame, "Illal ladzina amanu." Bahwasanya pelungguh sami eleq bawon dunie niki beriman dan kemudian mate juga dalam keadaan, entah ie sugih jeleng ndeq masalah. Yang penting iman. Karena orang yang betul-betul punya akal, orang yang betul-betul sadar akan dirinya di dunia. Tiang masih inget laeq ngaji jok deriki, masih inget dewek bahas tentang hakikat manusia. Maka dewek matur pengajian saya, "Laisa yuradu bil ilmi li syafsyafatil lisan, wala zuhurin ala aqran, wala li jam'i hutamid dunya, wala, wala kada, wala kada." Tidak ada niat tidak ditunjukkan ilmu niki bukan maksud orang belajar ilmu hanya untuk paseh-pasehan dalam ceramah, pidato, dan seterusnya. Bukan tujuan orang mencari ilmu untuk membandingkan dirinya dengan orang lain. Bukan tujuan untuk mencari ilmu, bukan untuk mengumpulkan harta benda di dunia, bukan untuk membodoh-bodohkan orang lain, tetapi tujuan mencari ilmu, napi basen ulama, litabsira ghayata wujudika, untuk adeqm saq wikan napi kene tepiaq leq dunie. Maka deweq matur perjumpuan saq laeq, bahwasanya irup niki begitu banyak kehidupan, telu model kehidupan, sekedar mengulang. Irup saq hanya sekedar tumbuh tewoq doang, maka niki kehidupan tumbuh-tumbuhan binatang. Irup doang, pade maraq manusie, pade. Beduit awak, beduit ruh, ruh yaitu nyawe. Napi bede kance lolon, kite piaran? Ketujur, ndaraq bede. Pade ntan bedoe awak, pade ntan bedoe laguq kayun jari ketujur, inaq. Maka araq kehidupan yang kedua, kehidupan yang hanya sekedar merasakan, rasaq maiq, rasaq niki, rasaq niki. Napi niki kehidupan yang penuh dengan rasa kehidupan binatang. Pade tebet awak, tebet nyawe, tebet nafsu. Tetapi lamun meniki doang, karena kehidupan yang baru niki, nanti semua tidak akan ada artinya. Mangkin leq dunie jari tumbuh-tumbuhan lemaq, ndeq naraq malik kehidupan. Yang binatang di dunia tidak ada kehidupannya nanti. Semua akan dijadikan batu oleh Allah. Tetapi ada kehidupan yang sempurna, yaitu kehidupan yang penuh dengan kesadaran, yaitu kehidupan manusia. Maka orang yang betul-betul sadar diberikan oleh Allah akal dan hati, maka orang niki siapa pun, napi pun agama. Contoh mungkin, orang yang betul-betul beriman, artinya betul-betul sadar hakikat dirinya, eleq dalem tian terawat siq dengan toaq tejagaq 9 bulan. Lahir niki butuh perjuangan. Demen lahir terawat sampai beleq tebesoqan kotoran, tebeng mangan, sampai lelah dengan toaq. Demen baleq, segerahan manusie niki mun pepadaq dengan toaq atau dengan lain? Kurang ajar. Secara naluri manusie kurang ajar. Dan mungkin dengan toaq saq lahiran niki pade kance dengan lain, pastin araq rase hormat saq lebih, pastin araq rase takut tunduk saq lebih, pastin lamun teperintah pasti mati. Betul apa ndeq? Maka niki orang yang betul-betul sadar menggunakan akalnya. Maka begitu juga orang yang betul-betul sadar bahwasanya dia diciptakan dari tidak ada menjadi ada. Kemudian diberikan oleh Allah begitu banyak nikmat yang diberikan, penglihatan, pendengaran, rasa makanan, dan seterusnya. Kesempurnaan yang diberikan oleh Allah dibandingkan makhluk-makhluk Allah yang lain dengan dua tangan, "Laqad khalaqnal insana fi," tetapi basen Deside Allah, waktu piaq sempurne, "Radadnahu, ay radadnakum asfala safilin." Yaq petulak maraq entan saq laeq, mbe de tepiaq tanaq, lengi, kotoran, aiq mani saq mambu dan seterusnya, kecuali illalladzina, orang yang betul-betul sadar, segerah niat Deside Allah pade kance saq laeq. Maka orang yang kurang ajar, orang yang tidak tunduk, orang yang tidak takut kepada Allah, itulah orang-orang yang tidak akan pernah bahagia nanti di kehidupan yang selanjutnya. Maka orang yang beriman, maka mangkin alhamdulillah nikmat iman. Syukur te pendeq bedoe nikmat iman. Syukur. Kadang orang niki tidak menyadari betapa mulianya nikmat iman karena membandingkan kance nikmat dunie batur saq lain. Laeq araq niki, ati saq cerite pelungguh saq. Araq sopoq anak raje. Niki tiang bahas tentang tasawuf. Napi aran tasawuf niki? Adeq saq menjadi manusie yang mana dicintai oleh Allah. Siapa niki? Ketika ada seorang sahabat datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltu ahabbani Allahu wa ahabbani nas." Ya Rasulullah, perituq kembeq pegawean lamun yaq gaweq tedemen isiq Deside Allah, tedemen isiq manusie. Napi basen Deside Nabi, Izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima 'indan nas yuhibbukan nas. Artinya, berbicara merasa cukuplah terhadap apapun yang diberikan oleh Allah, selalu berhusnuzan kepada Allah bahwa nikilah yang terbaik. Terima niki atas reda terhadap paican Deside Allah, tedemen isiq Deside Allah. Kemudian dendeq kereng lalo ruen-ruen tam kemeleq juk neq batu. Cukup terhadap neq. Mut songel lalo juk dengan kan tebenci siq batu. Maka dendeq songel lalo juk Deside Allah, dendeq songel lalo juk manusia, teduaq-duaq tedemen. Maka lamun meniki aman tiru. Tapi kadang manusia ndeqn sadar, tidak menyadari karena belum mengenal Allah. Maka bahasa ulama niki dalam suatu kesempatan, seberembe-rembe kesusah dendeq sampai suuzon juk Deside Allah. Karena lamun tuah mulai meniki, "Ana inda zanni abdi," bahasa Deside Allah. Aku menurut prasangka panjak. Lah memparak menu jaq menu. Maka araq niki lah, soq santri beketuan juk tiang. Niki tentang tasawuf. Santri beketuan juk dewek, napi bahasa, "Ustaz." Waalaikumsalam. Lamun tetuan Allah niki kan Maha Penyayang, Maha Pengasih. Bismillahirrahman. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang, Maha Pengasih. Laguq kembeq naraq dengan jeleng, Ustaz? Kembeq naraq dengan sengsare, selapuq beaq sugih? Maka pertanyaan niki pade maraq dengan araq laeq sopoq cerite. Tukang gunting, tukang gunting niki nangken begunting dengan men omeh. Ngapunin ndeq naraq neneq di dunie. Tidak ada Tuhan di dunia. Lamun mule araq Tuhan, ndeq mungkin araq dengan mati kelapahan, ndeq mungkin araq dengan sengsare, ndeq mungkin araq dengan saq lengi kehidupan, pasti solah. Mbe lain neneq? Di mana Tuhan ketika orang sedang sengsara? Tidak ada Tuhan di dunia, ie unin tukang gunting niki. Saq tegunting, bebaran araq, laguq ite kadang ndeq sadar mungkin. Wah, ndeq naraq. Demen selesai begunting, sugul saq tegunting niki. Demen pire meter bedait kance dengan gondrong. Nah, inget, nah, niki. Baraq doang tukang gunting. Ndeq naraq tukang gunting di dunie. Lalu ada tukang gunting, wahai tukang gunting, ndeq naraq tukang gunting di dunie. Napi ni tukang gunting, aku ni ape menu ni? Memparak tukang ledeng menu ni? Memparak tukang sampah? Ndeq, ndeq naraq tukang gunting. Lamun mule araq tukang gunting, ndeq mungkin manusie niki. Napi ni tukang gunting bejawab, "Lah seni ndeq noh dateng begunting juk tiang." Maka begitu juga manusia yang mungkin merasa dirinya sengsara, merekalah yang tidak datang kepada Allah. Seandainya silaq selapuq patuhi perintah Allah, tesuruq sedekah, tesuruq ndeq zalim dengan, tesuruq meniki araq dengan sengsare, tiang yakin ndeq naraq. Maka leq surge niki ndeq naraq dengan sengsare, Bapak Ibu. Karena di surga niki adalah orang-orang yang datang kepada Allah dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu. Maka araq napi ndeq Deside Allah? Araq, laguq mun paran, kadang mun badeq. Maka ie unin, lamun mule ka penyayang Deside Allah, Ustaz, kan ndeq naraq dengan jeleng selapuq. Maka niki tiang batur, oh, mungkin side badeq, pelungguh bebadeq, side jage bebadeq, enten Deside Allah ndeq kangen, ndeq tunah, karena menurut pandangan manusia. Karena penoq dengan kenal, penoq dengan beriman kepada Allah, tetapi dari satu sifatnya tidak mengenal Allah dari sifat-sifat yang lain. Mungkin kenal Deside Allah, Allah Maha Pengasih, laguq ie ruen irup ndeq seneng. Tetapi lupa dengan Allah Maha Alim, Allah Maha Hakim, Allah Maha Bijaksana, Allah Maha Mengetahui mana yang terbaik buat umatnya. Maka tiang tanya pelungguh mangkin. Ustaz, araq bije pelungguh, koro? Pire umur? 11 bulan. Kodeq lalo. Araq bedoe bije umur 6 taun, 5 taun, 3 taun. Mangkin bije niki mem kangen. Laguq lamun endeng sepeda motor yang icanin nyembe. Nah, berarti laguq menurut kanak ketika ndeq tepe napi ni ndeq kangen kesiq dengan toaq. Padahal menurut dengan toaq justru ie tande kangen, kembeq ndeqman waye. Laun mu tebeng bemontor, mu solah salaq care belamperan, tiba-tiba sampai beleq cacat. Berarti niki bukan tanda sayang. Laguq saq aran kanak. Berarti lamun manusia masih komplain jok Deside Allah, niki pemikiran kanak, ndeqman toaq, ndeqman dewase. Silaq lamun laeq masih kodeq, lamun rasaq jaje, mut ajum jaje, ndeq tuah ajum saq piaq jaje. Laguq lamun toaq-toaq gerah, tak meniki tentang. Tepiaqan makanan siq senine, tajum jaje napa tajum senine? Senine, lamun toaq-toaq, nikilah orang yang dewasa. Maka orang yang menyanjung lukisan tanpa menyanjung pelukis niki adalah pemikiran anak-anak. Maka ilmu niki napi adeq saq ngerti, adeq saq wikan. Oh, niki aran kenen irup leq dunie. Ndeq hanya sekedar rasaq jaje doang, ndeq sekedar irup tiwoq doang. Mun setelah ndeq mati, ndeq naraq pertanggungjawaban, ndeq mungkin. Karena lamun ndeq naraq pertanggungjawaban, mbe leq dose dengan saq maling mangkin. Mbe leq dose dengan saq korupsi mangkin, dengan sampai sengsare, mate kelapahan, mate sampai ndeq mauq jok rumah sakit, mbe lain dose bande dengan niki. Lamun ndeq naraq pertanggungjawaban, mbe lain perbuatan baik manusia. Maka ndeq naraq dengan mele gaweq solah, lamun ndeq naraq imbalan. Maka niki tiang matur, oh, berarti bisa jadi ndeqman tebeng siq Deside Allah karena ndeqman waye, ndeqman cocok. Laguq araq dengan toaq tiang jaq keben, Ustaz, nggih, laguq latih jagaq dengan niki. Maka dendeq heran, ada sahabat namanya Sa'labah dan cerita niki sangat terkenal. Mungkin saq sampun ngaji pasti pirengan cerita Sa'labah, yang mana Sa'labah niki jelengnya luar biasa. Sejeleng-jeleng pelungguh sami mangkin, ndeqman araq sejeleng Sa'labah. Tetapi Sa'labah niki laguq meniki entan, ya Allah, sembahyang doang kance Nabi lime waktu. Demen selesai, "Assalamualaikum, assalamualaikum," pelai Sa'labah uleq. Kembeq? Karena sebinian ndeqman ndeq tao yaq sembahyang lamun ndeqman yaq uleq. Akhir telaporan jok Nabi, "Ya Rasulullah, Sa'labah jaq ye entan, ndeq naraq bae momat-momat melinggih." Padahal dalam suatu hadis, barang siapa yang sholat bersama imam, "tsumma lam yansharif hatta yansharifal imam," kemudian tidak bangun dari tempat duduknya, tidak bubar dari tempat sholatnya sampai insarafal imam, sampai imam bangun dari tempat duduknya, maka kutibat lahu qiyamu lailatin, pade maraq dengan sembahyang semalam suntuk. Laguq kadang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," nyower doang. Tiang pelungguh sami niki begitu banyak hal yang kadang. Maka leq bulan Ramadan niki saq aran tasawuf niki berembe care adeq saq amal niki bernilai di sisi Allah. Berembe care adeq saq amal niki terima, ndeq nape selesai doang. Maka bulan Ramadan niki napi base ulama, pete ibadah bukan hanya hilang kewajiban, tetapi diterima oleh Allah. Maka basen Habib Umar ibn Salim ibn Hafiz, napi basen beliau, "Min alamatil qabul." Mangkin coba, silaq. Bani jamin amal diterima, Bapak Ibu? Manjak. Tetapi basen Habib Salim bin Umar, Habib Umar bin Salim bin Hafiz, beliau napi basen, "Min alamatil qabul," daripada tanda-tanda amal manusia niki diterima siq Deside Allah, berembe care saq pertame, tuziduka adaban ma'allah. Lamun mauq ibadah, semakin sering beribadah niki bulan puase, sembahyang tahajud, sembahyang duha, ngaji, semakin pelungguh sami beribadah, semakin bertambah adab juk Deside Allah, etika. Laguq silaq pelungguh sami, saq aran manusie niki dakaq berembe entan silaq kurang ajar juk Deside Allah. Dakaq nyengket sembahyang doang, nyengket sujud doang, nyengket ngaji doang, mangkin masih pikiran selain Allah. Maka napi basen ulama, araq kelompok manusie saq puase awam, hanya menjaga yang membatalkan puasa. Laguq ndeq uwah jagaq yang menjaga membatalkan pahala, niki puase awam. Araq puase khawas, menjaga yang membatalkan puasa dan pahala, tetapi kadang masih pikiran selain Allah. Khawasul khawas, yaitu orang yang beradab kepada Allah. Selain menjaga yang membatalkan puasa, selain menjaga membatalkan pahala puasa, dia juga menjaga dirinya daripada selain Allah. Maka dalam sembahyang dong sila sujud doang masih pikiran dunia. Kurang ajar. Coba mangkin bedait kance bos, macam andang, ndeq siliq niki side. Nah, ngeraos tesuruh menghadap macam lain andang, macam pikiran, ndeq tesiliq niki. Tesiliq. Kurang adab etika kepada Allah. Maka Rasulullah niki bahasa sebinian beliau bercerita. Rasulullah niki dia luar biasa, entan kangen, entan tunah sebinian, mun tenaq bejoraq, mun tenaq Nabi. Tetapi ketika datang waktu sholat, seolah-olah Rasul tidak pernah mengenal kami. Nabi Ibrahim alaihissalam diceritakan, ketika datang waktu sholat, beliau niki diceritakan tedengah tepirengen suara jetak jantung saking takut sudah. Araq cucu Nabi niki lamun yaq mulai selesai wudu, langsung beaq muen kuning takut. Teke Tuan, kembeq pelungguh? Berembe te ndeq lega, meno entan dose bande kepenoq laguq masih tesuruq menghadap juk Gusti Allah. Artinya Nabi bahasa beliau, lamun ciri-ciri tanda orang diterima amalnya ketika dia bertambah adabnya bersama Allah. Kita komplain, metuah niki. Kemudian yang kedua, tuziduka mahabbatan. Ketika pelungguh sami semakin beribadah, semakin puasa, semakin niki menambah kecintaan kepada Allah. Bukan surga neraka lagi. Tetapi karena pelungguh sami benar-benar mengenal Allah, cinta kepada Allah Subhanahu. Nabi tao benoq banyak dose, ndeq masih dong temaafan. Coba lamun pelungguh menjadi Tuhan, nuntan ngeber-ngeber dengan leq langan, ya, pelot-pelot. Tetapi Tuhan itu selamat dia pikir. Maka Nabi bahasa ulama dalam sebuah zikir Syabandi niki, "Ya qadimal ihsan wa ya man ihsanuhu fauqa kulli ihsan." Wahai Allah yang ihsannya, kebaikannya niki qadim, sebelum araq panjak sudah baik di sisi Allah. Lamun manusia piaq sesuatu, araq kenen, araq kemeleq. Tiang piaq HP butuh. Manusia piaq mobil, butuh. Manusia piaq pesawat, butuh. Tetapi Allah piaq pelungguh, butuh? Ndeq. Lamun butuh ni Allahus Samad, Allah tidak butuh kepada siapa pun. Tetapi Allah tidak membutuhkan pelungguh, tetapi masih terjadi rezeki. Lamun sadar niki, maka akan menambah kecintaan kepada Allah. Nikilah sebenarnya tujuan ibadah syariat niki, untuk menguatkan hakikat, baru nanti makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan kenal di sisi Allah. Kemudian selanjutnya, tuziduka ta'ziman lahu, justru akan menambah pengagungan kepada Allah, bahwasanya luar biasa di sisi Allah, begitu mulianya, begitu agungnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh sami medaran sesuatu ndeq sembarangan niki. Ciptaan Allah yang luar biasa, begitu banyak, seandai tiap pikiran niki ndeq yaq bau selesai. Kuasa Allah yang luar biasa akan menambah pengagungan kepada Allah. Kemudian yang terakhir, tanda amal ibadah diterima oleh Allah ketika mampu menambah al-khudu' li jalalihi, yaitu kepatuhan, ketundukan, kepatuhan kepada keagungan Allah. Maka teperintah sami'na wa ata'na. Ndeq sami'na wa asaina, sami'na wa fakkarna. Dengah laguq mikir juluq, dengah laguq bareh juluq. Maka orang yang sudah mengenal Allah pasti akan langsung tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah nikmat pelungguh sami ngaji. Adeq saq wikan biruannya pelungguh sami dalam irup niki bukan hanya selesai kewajiban, tetapi biar kewajiban niki diterima oleh Allah Subhanahu. Adeq saq lemaq, dia menapi karena napi ciri-ciri orang yang merugi, bukan hanya orang yang membawa iman, tetapi wa amilus shalihat, yaitu orang-orang yang membawa amal soleh. Napi kenen amal soleh? Amal saq berguna, amal saq teterima, amal saq bagus, penoq bangket, penoq motor, laguq ndeq naraq surat, percuma. Kadang begawean, sembahyang, puasa, laguq rukun syarat salah, ndeq bau. Kadang penoq ibadah, sembahyang, puasa, laguq raosan batur. Maka Nabi, bahasa Nabi, "Man lam yada' qaula zur," sai saq ndeq tao tinggalan ucapan-ucapan yang tidak baik, nyempatin, nyumpah, atau dan seterusnya, falaisa wal amal bihi, atau berbuat perbuatan yang tidak baik, falaisa lillahi hajatun fi ayyada ta'amahu wa syarabah. Maka Allah juga tidak butuh pelungguh sami menahan lapar dan dahaga. Kam min shaimin, betapa banyak orang yang puasa, tidak ada yang didapatkan kecuali lapar dan dahaga. Wa kam min qaimin, begitu banyak juga orang yang sholat, tidak ada yang didapatkan kecuali hanya lelah doang. Artinya, pelungguh sami niki adin saq ibadah niki araq kene. Karena sembahyang niki butuh waktu, butuh. Zakat niki butuh lelah, bete kepeng pun mau bezakat. Puasa niki lapah, lapah, tarang di lapah puasa. Apa? Tetapi adin saq pegawean niki tidak sia-sia. Maka Nabi mengajarkan adin saq amal niki berharga, wa amilus shalihat. Karena bahasa Deside Allah, "Faman kana yarju liqa'a rabbih," barang siapa yang mau berjumpa dengan Allah, "falya'mal amalan shalihan." Maka para ulama tafsir mengatakan, "Ail amal saleh khalian minar riya." Itu tidak ada riaknya, tidak ada sombongnya, ujubnya, dan seterusnya. Maka menuntut ilmu adin saq wikah. Dia sempat terkomplain niki masih semuda. Ustaz, base. Lamun mule, artinya Allah niki perasaq lamun pahala, ye pelit. Laguq lamun dose, baca. Silaq basen beliau, tes basen. Lamun gaweq pahale, pegawean solah harus syarat rukun jelas, harus ikhlas, ndeq kanggo niki, ndeq kanggo niki, kesulitan. Laguq lamun dose, ikhlas ndeq ikhlas, bedose. Dakaq ndeq taon syarat rukun, bedose. Oh, tiang matur salaq tiang badaq. Allah tidak pelit terhadap pahala. Lamun ngaji, maka Nabi basen Deside Nabi, "Man hamma bihasanatin," sai saq berniat gaweq solah, burung gaweq gara-gara ada suatu urusan. Leleq kelemaq, ya Allah, bareh lamun ya, juk majelis ya nyumbang, teriq kepeng leq langan, kan burung. Tetapi Allah sudah menulis. Mangkin lamun ke oleq, lamun ke masak manok, masak napi, ya bagi tetangge. Laguq burung gara-gara bigas atau macam lain, tetep titung pahala. Laguq lamun dose, "Man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha," maka Allah tidak tu, berarti Allah pelit apa ndeq? Ndeq. Murah sebenarnya. Kemudian Nabi tiang matur saq kedue, bahwasanya harus tiang pelungguh sami bedean, mbe saq aran upaq, mbe saq aran pahala. Saq aran upaq niki pelungguh sami sembahyang ikhlas ndeq ikhlas, riaq ndeq riaq, ajum ndeq ajum, tetep taruin upaq, tetep kewajiban. Mangkin silaq jari pegawai negeri, pelungguh sami belumbar ngantor, ikhlas ndeq ikhlas tegaji. Merampek ikhlas ndeq ikhlas, tapi apakah cukup niki nanti gaji? Apakah cukup pahala niki bau selamatan pelungguh? Wallahu a'lam. Beduwen pahala, laguq araq dose bande saq lain. Dose hasad, iri, dengki. Niki pade maraq dengan bedowe kebun puntiq. Laguq men anyam monyet. Bau tewoq. Dengar aja. Pade maraq pelungguh sami talet pare, laguq mut koloq kedit, mut koloq manok, ndeq naraq kene. Artin aden saq amal niki bau dait lemaq leq jelo kiamat. Maka niki gune harus bedean mbe saq aran upaq, mbe saq aran pahala. Artin bedowe surat maraq baruq, bedowe motor, bedowe mobil, laguq ndeq naraq sertifikat, ndeq naraq kene. Maka nikilah ikhlas, aden saq bau bait. Maka Nabi, basen Nabi, "Atadruna manil muflis?" Taoq ndeq dengan saq rugi lemaq? Saq rugi menurut pandangan dunie, dengan saq ndeq bedowe harte, dengan saq ndeq bedowe kepeng. Nabi, basen Nabi, "Al muflisu min ummati," yang merugi di umatku, saq krisis lemaq leq umat, orang yang datang dengan pahala solatnya, pahala zakatnya, pahala puasanya, tetapi syatama hadza wa safaka dima hadza wa qatala. Pegawe sembahyang, laguq pesakit angen dengan, ndeq wah mati dengan dan seterusnya, zalimi dengan dan seterusnya. Maka nanti semua amal ibadahnya diambil. Kemudian ndeq naraq malik saq inaq genti, karena masing pelungguh sami lemaq tanggung jawab. Lamun araq wat zalimi leq dunie, maka lemaq tetuntut leq jelo kiamat. Lain amal ibadah. Napi kemeleq pelungguh amal ibadah ni Allah. Ndeq naraq amal ibadah, dose meno ie kebeng. Maka akhirnya فيلقى في وجوههم النار, maka tame nerake. Maka adin saq solah pelungguh. Maka adin saq bagus ibadah. Maka dait matur niki sekedun harus bedean mbe upaq kance pahala. ثواب وأجر basmullah. Kemudian saq ketelu, saq aran barang berharga niki Bapak Ibu, ie susah pete. Tiang baru seminggu kemarin lalo juk sekotong. Saq aran sekotong niki pelungguh sami wikan taoq dengan pete emas. Laguq untuk dapat emas niki berat, ternyata harus ngaliq sekian ratus meter. Berat apa ndeq? Karena lamun selapuq kuning niki emas, maka ampure maaf, saq sugul leq tiang juga kuning laguq ndeq emas. Lamun saq kuning niki emas, ndeq naraq bede. Maka untuk mendapatkan barang yang berharga, yang mulia, niki butuh perjuangan. Maka ilmu, ndeq bau selapuqan kuning niki emas, araq alat saq ngetes, ampun tetaoq emas apa ndeq. Laguq lamun sampah, saq aran sampah niki ndeq perlu sekolah, koloq wah. Laguq bandingan mangkin, seton sampah kance sekilo emas, mbe lebih bagus andep? Emas. Seterang niki tanaq uruk kance sampah bandingan kance segeram emas, 59 aji tanaq uruk niki 400. Arti lamun dose, koloq. Arti lemaq pelungguh sami beduit amal saq solah dakaq dose penoq, tetapi menyeimbangi pahala saq mulia, saq murni karena Allah. Maka nikilah gunanya tasawuf, syariat, hakikat, sembahyang, iman niki akah. Tiang sampun matur, saq aran agama manusie niki maraq lelolo. Lelolo niki lamun solah, lolon kembeqn solah, berarti solah akah. Akah niki napi? Nikilah iman. Maka lamun dengan masih ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq zakat, ndeq haji, lamun mampu, berarti onyaq-onyaq, berarti ie salaq ileq akah. Karena lamun akah solah, ndeq perlu yaq perintah untuk sembahyang, ndeq perlu yaq tancem siq nerake, ndeq perlu yaq tancem siq niki, lamun mule solah akah, pasti solah lo. Solah akah, solah lolon, bebuaqan. Nikilah yang namanya akhlak, adab akhlak. Ie care bekentan jok batur, berjarin manusie. Maka pepohonan loloan niki bedoen, ampure maaf, bedoen lolon manggis, bedoen lolon rambutan. Laguq lamun ndeq bebuaq, bermanfaat. Maka paling piaq lamun loloan saq ndeq bermanfaat, ndeq naraq buaq, mbe leq tepiaq? Tekadu jari tunuq batu. Tekadu jari tunuq mangkuk, seterusnya. Maka nikilah pohon yang tidak berbuah. Laguq araq dengan komplain, "Ustaz, kan araq dengan ndeq beriman laguq solah pegawean." Silaq. Oh, niki dendeq selame saq bebuaq niki. Maka bahasa Indonesia adalah كمثل شجرة طيبة. Pohon yang buahnya bermanfaat. Penoq saq bebuaq masih laguq racun. Penoq saq bebuaq masih laguq ndeq solah. Artinya manusia yang baik, orang yang beragama niki, ketika syariatnya, imannya, akarnya sudah bagus, syariatnya bagus, maka akan menghasilkan akhlak, adab. Adab jok dengan, maka mbe leq bete berajah di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pelungguh sami diberikan Rasulullah niki sebagai uswatun, petunjuk, permisalan. Napi gune contoh niki? Pertame, base ulama, adin saq tao endeng diriq, kerisaq diriq, ie pun tebeng contoh. Niki contoh, pelungguh sami tesuruq piaq balik, niki contoh Bapak. Maka keruan, bareng lamun ndeq sesuai contoh, berarti salaq. Endeng diriq, engat diriq, mbe toq kurang, kemudian pepadaq diriq baru sesuai. Karena lamun ndeqman sesuai dengan Rasulullah, tiang pelungguh sami belum menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka adin saq amal niki soleh, solah, ie pun gune berajah. Maka silaq untuk mendapatkan emas Freeport Newmont niki berat, segram, 2 gram niki berat, ndeq selapuq saq kuning tedait niki. Tesaring julu, tepurifikasi julu, seterus baruq jari emas murni. Laguq maraq baruq mutaq bandingan emas segram kance sampah satu dam, lebih berharga emas. Maka itulah pelungguh sami, وعملوا الصالحات, Nikilah guna, maka pelungguh sami napi base ulama, adeq saq beramal niki bukan hanya mencari banyaknya, bukan hanya mencari selesai kuah sembahyang, selesai puasa, selesai haji, tetapi tidak bernilai di sisi Allah. Artinya, adeq saq manusia niki punya nilai pelungguh sami di sisi Allah. Adeq saq araq kenen beribadah, araq ie dait lemaq amal ibadah niki dendeq sampai beramal, tetapi nimit mati ndeq naraq merdait. Gara-gara napi? Bukan karena Allah. Wa amilus sholih, yang murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saya juga tidak merugi, entah mau kaya, mau miskin, jadi tuan guru, jadi ustaz, siapapun. Yang tidak merugi yang ketiga, wa tawasau bil haqqi, yaitu orang yang saling mewasiat, saling berwasiat tentang kebenaran. Maka pelungguh tiang ngaji, mungkin ngaji niki tiang nyampaikan, pelungguh sami yang pati, yang pirengin, yang napi pun entan, tetapi tiang sudah menjalani kewajiban menyampaikan kebenaran. Bisa jadi niki jadi penghapus dosa dewek pribadi. Pelungguh sami saq mirengin, mungkin ndeqman to gawe, ndeqman to karian selapuan, tetapi berkah pelungguh sami, kayun pelungguh sami mirengin ngaji, walaupun saq ngaji mungkin anu kodeq side ndeqman to apa-apa dunia. Tetapi karena niatnya tulus, maka Nabi base Deside Allah, "Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu." Apabila dikatakan kepada pelungguh sami, araq pengumuman, araq pengajian di satu tempat, araq pengumuman di masjid, araq pengumuman acara Isra, maka pelungguh sami dengan lapang dada hadir di majelis niki karena Allah, maka yafsahillah, Allah akan lapangkan pelungguh. Mbe tetelapangan? Maka base ulama, ngaji kadang tetep ruwet rezeki, dapat ditini sugih, tetep ruwet kadang. Kadang araq berobok ekonomi, kadang. Karena Allah menjanjikan. Napi base ulama tafsir menjelaskan, ay yafsahillah. Mbe tetelapangan isiq Deside Allah, bisa jadi nanti ay yafsah kuburakum, leq kuburan tetelapangan. Dia tidak dapat mangkin. Au yafsahillahu qulubakum. Telapangan dade, tetep bahagie idap, walaupun tetep nyaman idap leq majelis ilmu. Dakaq diberi napi-napi tetep au yafsahillahu jannatakum, atau telapangan surge leq masjid Deside Allah. Amin, Allahumma. Maka tiang menyampaikan pelungguh sami mirengan, lamun araq salaq, peringat, saling peringat, saling niki dah tawasau, maka ndeq tiaq rugi. Kemudian tawasau bis sabri. Napi kena tawasau bis sabri? Bukan hanya menyabarkan orang yang kena musibah, bukan hanya menyabarkan orang yang sedang tidak ada duitnya, bukan hanya menyabarkan orang yang sedang jatuh di jalan, tabrakan dan seterusnya. Tapi namanya menyabarkan kesabaran niki adalah kokoh dalam agama Allah. Apapun yang terjadi, dendeq sampai goyang gara-gara harta benda, gara-gara manusia. Beriman, berirun ekonomi, mesti sembahyang, deminiq masih sugih, apa kena? Maka nikilah orang-orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, tawasau bis sabri, tetap kokoh dalam, karena sesungguhnya iman niki, agama niki, base Nabi, "Innallaha yu'tid dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib." Allah akan berikan dunia kepada siapapun, baik orang niki kaya, baik orang niki dicintai oleh Allah, yang bejigar, yang ndeq sembahyang, ndeq puase, yang ndeq beriman kepada Allah, tetep tebeng irup, tetep tebeng rezeki, tetep. Karena niki sifat rahmannya Allah. Tetapi Nabi, base Nabi, "Wa innallaha la yu'til iman." Tetapi Allah tidak akan memberikan iman kecuali kepada orang yang Dia cintai. Kemudian Allah juga memberikan kepada pelungguh sami mangkin Nabi, al-amal as-saleh, bau teromboq amal ibadah. Pelungguh sami taturin siq Tuan Guru, betapa banyak kemuliaan orang-orang yang memuliakan bulan Ramadan dengan majelis-majelis ilmu. "Wa man yu'azzim hurumatillah," barang siapa yang memuliakan apa yang dimuliakan oleh Allah, fahuwa khairul lahu. Dalam suatu ayat, "Wa man yu'azzim sya'airallah," yang syiar-syiar, yang memuliakan syiar-syiar agama seperti pengajian, Isra Mi'raj, Maulid, zikir, dan seterusnya, fahuwa khairul lahu 'inda rabbih, itu lebih mulia, itu lebih baik di sisi Allah. Fa innaha min taqwal qulub, itulah ciri-ciri orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bulan Ramadan niki punya kemuliaan yang luar biasa. Maka orang yang hadir di majelis ilmu dalam Ramadan luar biasa mulianya. Orang yang memuliakan bulan Ramadan, begitu banyak cerita hadis yang menceritakan hal niki. Ada seorang pemuda, yurwa hukiya an ba'di ahlil ilm. Ada seorang pemuda niki di luar bulan Ramadan, ya Allah, kana yusalli qit'an. Lamun di luar bulan puasa, jaq sembahyang sekule araq angen. Araq angen sembahyang, ndeq jaq, ndeq. Tetapi ketika datang bulan Ramadan, bukan hanya dengan gembira, tetapi menyambutnya dengan membersihkan, mandi kereng, pakaian kereng, naik ke masjid. Kemudian mun keadaan biasa liwat, ndeq napi ucapan doang bahagia, tetapi dengan perbuatannya. Akhirnya famata, meninggal orang niki. Maka tedait siq ahlul ilmu dalam mimpi, tekembe ma fa'alallahu bi, tekembe misi Deside Allah pasti lenge wah, laeq dunia di masalah side. Napi base baca pemuda niki, ghafarallahu li, Allah ampunkan dosaku, bihtirami, karena saya memuliakan bulan Ramadan. Ada seorang Majusi memukul anaknya gara-gara dia makan di bulan Ramadan. Napi base kenaan, lima lam tahfaz, lima lam tahfaz hurmatal muslimina fi hadha syahr. Orang non muslim saja, Majusi niki mun taoq searan dengan mukmin muslim, lamun bulan puasa kewajiban mereka adalah niki araq dengan Islam ndeq puasa, cuk. Eno. Malah base Nabi, sai saq ndeq puasa ndeq bulan Ramadan tanpa uzur, seandainya ia gentin kana yasumud dahr, seandainya 100 tahun ia puasa aran bain seumur-umur, ndeq ia bau genti sekeq puasa yang mereka tinggalkan gara-gara sengaja. Beda. Maka akhirnya niki menumpuk itu. Famata fi dzalikal usbu', base ulama. Meninggal orang Majusi niki di minggu niki. Kemudian dilihat oleh orang, tiba, dilihat oleh ahlul ilmi, ternyata orang niki berada di surga. Tekenen, ini di surga tahu, alasta kunta majusiyan, ndeq napi side Majusi dari ini, saran pendapat kami, orang yang tidak muslim maka tidak masuk surga. Napi base dengan Majusi niki, nggih, bala. Tentu layak jadi dengan Majusi, tetapi Allah muliakan saya ketika datang sakaratul maut, ketika ajal mendekati saya, akramani Allahu bil Islam. Allah berikan saya kemuliaan memeluk agama Islam. Cilaq non muslim saja dapat kemuliaan, apalagi pelungguh sami saq muslim itu. Laguq saq menghormati. Banyak orang niki menyangka mentang-mentang bulan Ramadan tercerita siq tuan guru, terbuka pintu surga, tertutup pintu neraka, terbelenggu saya. Ada kadang-kadang gawe salah, tetap tak tampunan sida-sida. Justru tidak. Bulan Ramadan niki ibarat kata memang tentu rahmat Allah turun. Pada maraq ujan niki rahmat apa ndeq? Laguq sai saq mauq rahmat selapuq? Belum tentu. Orang yang mendapatkan rahmat hujan niki adalah petani padi. Laguq lamun petani tembakau, rugi. Lamun teleq desa hujan aman, laguq lamun leq kota banjir. Lamun bedoe mobil aman, bedoe jas hujan aman, laguq lamun ndeq bedoe, basah. Artinya Ramadan niki bawa kemuliaan, tetapi ingat, Ramadan niki juga membawa murkanya Allah bagi orang-orang yang tidak, maka barang siapa yang mendapatkan kemuliaan bulan Ramadan, itu orang-orang yang menanam kebaikan. Lamun talet pare jaq untung ujan, lamun talet sebie. Artinya yang mendapatkan kemuliaan bulan Ramadan adalah orang-orang yang mendapatkan kemuliaan. Maka barang Nabi niki pernah naik mimbar, tiba-tiba Nabi mengatakan amin. Naik lagi, amin. Naik lagi, amin. Sahabat keheranan, "Ya Rasulullah, kembe tumbe engat pelungguh meniki ta?" Napi base Nabi, Jibril niki berdoa, "Ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lah." Maka jauhlah, arti ab'adahullah, orang yang dijauhkan dari Allah, maka neraka baginya. Neraka, kesengsaraan, jauh dari Allah, jauh dari rahmat Allah. Orang-orang yang menjumpai bulan Ramadan tetapi tidak dapat menjadikan bulan Ramadan niki tempat penyucian dosanya. Rugi. Maka orang-orang yang merugi, orang-orang yang menanam di bulan Ramadan keburukan. Maka napi doa base ulama, dan niki harus doa, niki harus amalan. Niki wah jari kalau makin. Kasaq nulis-nulis. Maka napi base doa ulama, "Allahumma sallimni min Ramadan. Ya Allah, selamatkan saya. Selamatkan dewek, ya Allah, dari keburukan yang dibawa oleh bulan. Wa sallim Ramadana li, ya Allah, selamatkan juga kemuliaan bulan Ramadan dari perkara pegawean saq lenge, ya Allah. Jangan sampai Ramadan niki adalah tamu yang agung, tamu yang mulia, tercoreng, gedek silin, gara-gara entak saq kurang solah, ya Allah. Allahumma sallimni min Ramadan, wa sallim Ramadana li, wa tasallamhu minni mutaqabbala. Niki bedoa. Ya Allah, adeq saq demen, ya Allah, liwat lalo lemaq bulan puase niki, ya Allah. Seandin ndeqman gaweq solah, maka terimaq maaf, ya Allah. Seandin pegawean solah niki masih sekediq, dakaq sekediq, terimaq, ya Allah. Seandin ponoq niki lemaq, terimaq, ya Allah. Maka seandin ndeq bau gaweq solah leq bulan Ramadan, maka napi base ulama minimal penoq-penoq entan istighfar. Maka base ulama, siapa yang tidak mampu mengejar orang soleh dengan amal solehnya, maka kejarlah mereka dengan istighfar. Maka insya Allah, Allahumma sallimni min Ramadan, wa sallim Ramadana li, wa tasallamhu minni mutaqabbala. Adeq saq teterima amal ibadah di bulan Ramadan. Maka hadirin niniq mamiq sanak bijan dewek tiang hormati, wabil khusus Bapak Al Mukarram Tuan Guru, mudah-mudahan dengan mengaji niki, dengan terus mencari mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin pelungguh sami kenal, semakin cinta kepada Allah. Ngaji niki, ibadah niki, napi pun, maka amal niki diterima oleh Allah lamun saq bedoe empat baruq niki. Lamun beromboq empat niki, berarti terima amal ibadah di side Allah. Beromboq ruen cinte juk di side Allah. Beromboq ruen pengagungan juk di side Allah. Beromboq ketundukan kepatuhan juk di side Allah. Beromboq adab etika juk di side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah gune ngaji. Niki pembukaan, Bapak Ibu, nikmat ngaji niki. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan selawat beserta salam selalu tercurahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin niniq mamiq sanak bijan dewek tiang hormati, tiang sedikit menyinggung tentang semua amal ibadah. Bejulu saq uiq bedoe program atau peristiwa yang luar biasa, yaitu Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi kenan Isra, beliau diangkat dan berjumpa dengan Allah. Bau Mi'raj pelungguh sami? Bau base ulama. Napi jari Mi'raj? Itu sembahyang. Sembahyang niki arti ndeq awak Mi'raj, Bapak Ibu. Ndeq pelungguh sami tangkat maraq Nabi. Tetapi berembe care, artinya pasengan pelungguh, nama pelungguh. Napi base Deside Allah menjelaskan, "Kalla inna kitabal abrar lafi illiyyin, kitabun marqum, yashhaduhul muqarrabun." Sesungguhnya amal ibadah saq solah niki tekulu tetaek di side fi illiyyin. Artinya napi base ulama, setiap manusia, maka sama seperti Nabi, setiap manusia selesai melakukan ibadah, maka selesai ibadah niki mi'raj amal pelungguh kepada Allah. Maka Nabi niki pire langit meliwat? Pituq. Maka pelungguh sami juga ketika selesai ibadah harus liwat tujuh pemeriksaan ampun bau mi'raj pasengan pelungguh. Arti silaq selamet irup niki araq seumur 70, 80, 60. Gerah-gerahan sama sekali satu pun aba ibadah pelungguh yang belum kepada Allah. Ndeqman araq dedeq sampai mati ndeq tekenal isiq Deside Allah. Ndeq tekenal siq malaikat saq jari jauq ruh. Maka napi base ulama secara singkat, karena waktu niki kontek. Maka demen selesai pelungguh sami ibadah, entah sholat, puasa, taek amal ibadah. Maka demen araq lantai pertama, napi teperiksa? Lamun manusia niki masih raosan dengah. Nah, nine, wah, niki paling sekediq raos niki. Lamun masih ompet batur, yatakallam fil makhluk, turun amal ibadah. Ini araq. Artinya amal ibadah niki araq, araq, tetapi tidak sampai kepada laporan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq maraq baruq niki, adeq saq mate, araq medait. Kemudian selesai niki, ndeq araq niki langsung turun. Taek malik amal sopoq batur. Ndeq nuah raos batur, tetapi yang kedua, di lantai kedua, dia beribadah karena dunia. Maka burung taek amal ibadah. Wih, berat, berat, Ustaz, berat. Saq aran emas niki ndeq gampang, Bapak Ibu. Taek, niki saq aran tasawuf tazakki, adeq saq bersihan diri, adeq saq solah, murni bersih amal niki karena lantai ketiga, langit ketiga. Demen taek amal ibadah manusia, terutama sholat. Ternyata araq takabur. Napi kena takabur? Bukan hanya sekedar sombong, tetapi menolak kebenaran. Kemudian merendahkan orang lain. Ah, gara-gara kurang kepeng, ni aja anu dengan jelem, onyaq-onyaq. Niki akan menyebabkan, maka siapa yang tidak kenal iblis? Kenal dengan Allah, kenal. Ibadah kepada Allah lama, lama. Tetapi karena takaburnya kepada Allah tersebutlah. Takabur ndeq naraq, hanya takabur niki turun ibadah. Ndeq naraq di gibah, ndeq naraq ibadah karena dunia. Takabur tidak, tetapi ujub, berbangga diri. Turun, turun amal ibadah. Langit terus. Ujub ndeq naraq, tetapi ada hasadnya kepada orang. Maka terus turun balik amal ibadah. Maka niki bahasa Nabi dalam sebuah kitab Taqriratus Sadidah, banyak orang yang melalaikan sesuatu yang membatalkan pahala puasa. Bukan hanya puasa doang. Karena lamun puasa doang, ndeq naraq. Tapi yang membatalkan pahala puasa gibah. Lihat ngaji niki, kita ngaji. Ngaji. Riya, kemudian hasad naraq turun, kemudian saq terakhir, saq ke lantai keenam, niki beribadah, artinya orang niki tidak pernah sayang kepada orang lain, diriin doang. Maka orang yang beribadah tapi tidak pernah sayang kepada makhluk yang lain, maka niki juga tidak akan pernah diterima. Maka serioq serminan Nabi bahasa Deside Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mentelantarkan orang. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Ndeq uwah betanje juk dengan saq ndeq bedoe. Ibadah-ibadah laguq diri menaraq, ndeq uwah tanjaq dengan. Di dalam Al-Quran diceritakan ketika penduduk neraka bertanya, penduduk surga bertanya kepada penduduk neraka, "Ma salakakum fi saqar?" Kembeq side ndeq tao pelungguh? Napi base jawaban penduduk neraka, "Lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin." Ndeq tao betanje juk dengan saq ndeq bedoe. Karena dalam Yasin dikatakan, "Qalu anut'imu man law yasha Allah." Bagaimana jawaban orang-orang kafir, orang munafik dulu? Lamun mule neneq, iye bedoe neneq, iye neneq ben mangan, ndeq aku, apa sen aku ya ben mangan. Maka orang-orang yang tidak pernah sayang kepada orang lain. Maka bulan puasa Nabi sunnah niki juga, jari dengan toaq laeq saling bagi kan. Maka ndeq naraq dengan susah di bulan puasa. Saq masak ketujur atung maut manuk. Saq masak manuk atung maut. Maka nikilah ndeq naraq. Kemudian saq terakhir, itu dosa riya. Maka dia ndeq sampai riya, maka dia akan menghilangkan. Karena orang yang beribadah karena orang lain, nanti di akhirat, dia ndeq pete pahala leq aku, bahasa Deside Allah. Tu pete manusia saq gara-gara nie ibadah. Maka mudah-mudahan nikilah namanya tasawuf. Artinya mungkin sekediq-kediq berajah, saq aran berajah dakaq salaq, ndeq masalah. Laguq saq ndeq ngaji, saq ndeq lalo berajah niki saq jari, saq aran dengan salaq aru aran saq masih berajah. Ndeq masalah laguq mele kayun. Laguq dengan saq merase penter ndeq mele niki saq jari masalah, takabur. Mudah-mudahan niki bermanfaat. Silaq sebelum tutup, pas basen beliau baruq niki. Berbareng-bareng bertasbih, beristighfar, berselawat, doan dose pade pelungguh sami tetemapan isiq Deside Allah. Karena termasuk saq sunnah leq bulan puase, limit bebuke niki, ie tuan nunas adeq saq tampunan dose. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. وتب علي توبة نصوحا. صلاة الله، سلام الله على طه رسول. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب. Bareng-bareng ya. Ya Allah, nunas ilmu manfaat. Ya Allah, nunas ilmu saq berkah. Ya Allah, nunas limpahan rahmat. Ya Allah, nunas husnul khatimah. Ya Rabbi, ya Neneq Kaji, ampun dose salah kaji. Dose inaq amaq kaji, dose semeton jari, dose inaq amaq kaji, dose pasangan-pasangan kaji, dose inaq amaq kaji, dose selapuq guru kaji, dose inaq amaq, dose pemimpin-pemimpin kaji. Amin, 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 amin. Mudah-mudahan pelungguh sami, karena ciri-ciri anak yang soleh, bahasa Nabi, waladin salihin yad'u lah. Lamun kayun wikan atau taoq diriq soleh atau ndeq, lamun girang-girang doa dengan toaq. Lamun mau doa dengan toaq berarti soleh, insyaallah. Amin, amin, Allahumma amin. Mudah-mudahan niki bermanfaat. Wantah niki matur dewek titiang, ampura, ngelungsur agung sinampura, lamun araq saq kurang solah leq pekayunan pelungguh, tidak ada niat untuk menyindir siapapun. Tampiasati segala perhatiannya, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل. يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد. محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد.